Małą klotą jada w dół, na wierzch wróca nie wiem są. Jaki Steiger, tak i o, święte słowa, to Grisgott. Choćbyś cały świat przejechał i wszystkie drogi miał za sobą, to i tak na końcu jest pamiętoj no ta jedna. Ta, co prowadzi cię do domu. Tam jest twój heimat. Tam kaj słyszysz głos matki. Donos Arbeit to nie Muss, Oberschlesen no i Schluss. Zawarte kopalnie, wygasłe huty, zalone szyby, zerwane liny. Ino wiater zapach węgla niesie. Puste domy, smutek i lęk przed jutrem, strach przed życiem. Ino lęk i ból to koniec. Śląscy są do imentu. Śląskość odmieniają bezbłędnie przez wszystkie przypadki. Akcentują ją w tym, co robią, jak się czują i jak chcą być postrzegani. Oberschlesen to mocny i czysty przekaz zawarty w słowach i dźwiękach wprost z Górnego Śląska. Kwintesencja tego, co śląskość ma w swoim genotypie. Dla wielu grają na szóstkę i wcale nie dlatego, że to 6 muzyków, ale ponieważ mają odwagę proponować nową wartość i w nowej optyce. Metalowej, mocnej, stanowczej, pewnej siebie, bez kompleksów i bez powielania. Oberschlesen sięga po industrialne brzmienia i wersy śląskie. I jest w tym poetyka i proza życia. Jest radość i są tęsknoty. Jest etos pracy, są ludzkie słabości. Jest kobieca ponętność i goniący przygodę motocykl z duszą. Są energetyczni pod wysokim napięciem. Brzmią potężnie, twardo akcentują przynależność i czynią z tego wartość. Ich entuzjazm udziela się publiczności. Są prawdziwi. Nie udają, nie kokietują, nie schlebiają, nie zabiegają. I już samo to robi piorunujące wrażenie. Do tego decybele i śląskie akordy do wyładowań prawdziwych emocji. Kraina łagodności to nie jest. To testosteron w sile przekazu, ale bez agresji, napastliwości, bez jątrzenia i dzielenia. Tam jo swój heimat mam, kaj huty wonia dym, kaj fury pchają zaś, kaj czorno hołda jest, tam heimat święty nasz. Graliśmy wcześniej w zespołach różnych. Kiedyś Marcel wpada do mnie do firmy i mówi: no stary, no to masz taki niski wokal, mówi, to pasuje wszystko do mojego zamierzenia. Do jakiego? No zagrać coś ciężkiego, heavy metalowego i zaśpiewać to po śląsku. Ja mówię, no to wchodzę w to od dziś. No i tak się zaczęło. Zaś pchają te życie jak co dzień, zaś pchają w milczeniu, zaś pchają ta bieda w pokorze. Jestem założycielem tej kapeli, bo od bardzo długiego czasu, zresztą tak był wychowany przez moja mama, że po prostu, żeby zrobić coś po śląsku, ale inaczej niż wszyscy, bo wszyscy się wygłupiają, jest to fajne, żarty, kabarety, a ja uważam, że ten potencjał, który jest w języku śląskim, jest tak duży, że trzeba wyeksponować go w całkiem nowej formie, właśnie na poważnie, z głębokim po prostu przekazem i brzmieniem. Zaś pchają te fury na Richter w kopalni, co karmi ich ojców, co karmi ich dzieci. Chciałbym, żeby ten, który zapomniał, żeby sobie przypomniał, jak się go do po śląsku, ten, który się wstydzi, żeby przestał się wstydzić gadać po śląsku, a ten, który się boi, żeby się przestał bać. Przede wszystkim, żeby się ludzie przestali wstydzić. Ja się kiedyś wstydził. Ja kiedyś miał za to w szkole podstawowej niejednokrotnie upominany, niejednokrotnie brany do odpowiedzi za to, że z kumplami się na korytarzu, na przerwie gadało, a nie mówiło. Zaś pchają te fury ze przodka, zaś pchają ze smutkiem resztki węgla, resztki siebie, resztki Śląska. Śląsko-gotka to muzyka. Mając tam lat 4 przeprowadziliśmy się z rodzicami do Sośnicy i tam zacząłem słuchać dopiero gotki na placu, na podwórku gotka. Do mnie to była muzyka, ja tego nie rozumiałem, a to było coś pięknego, coś wspaniałego. To jest nasza śląskość, to jest to, co kochamy, to, w czym żyjemy, to jest nasz heimat.
Broń Boże, żeby ktoś tego nie traktował jako właśnie jako granicę albo coś, co nas dzieli. Wręcz odwrotnie. Cały czas bardzo mocno o to walczymy, żeby łodno zbiło to, że my chcemy przecierać wszystkie granice i zacierać je. Nie? Po prostu. Chodzi o to, żeby pokazywać, jaki jest Śląsk piękny, jak jest wspaniały i jak jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Ślązakami, ale nie w ten sposób, że wszystkich innych bierzemy jako niższych od siebie. Nie. Oberschlesien powstał po to, żeby połączyć to, żeby ten stary stereotyp, który gdzieś w głowach się zadarł, Gorol i Hanys, żeby to zniknęło. Jesteśmy tym samymi ludźmi, żyjemy na tej samej ziemi. W tekstach śpiewamy, my go domy, wy mówicie i tak jedno mamy życie. My są tu, a wyście tam, nie zawierać żadnych bram. Kaj stary stoi szyb, kaj ojców stoi dom, kaj rychty wonia chleb, tam jo swój hajmat wam. Kaj huty wonia dym, kaj fury pchają zaś, kaj czorno hołda jest, tam hajmat święty nasz. Nas wyróżnia prostota grania. Industrial metal, a u nas ten industrial metal przez nas odbierany, czym mniej dźwięków, tym lepiej. Czym mniej zamieszania, tym lepiej. Czym mniej uderzeń w szlagzeug, tym lepiej. Im prostszy przekaz, tym lepiej. Prosta, ciężka muzyka, a jeszcze oprócz tego wyróżnia nas nasz image. My pierwsi zaczęli śpiewać na poważnie po śląsku, nie wygłupiając się i wszyscy są w szoku, że ten język tak bardzo dobrze po prostu brzmi w tym. Kaj zastygły płomień dopolą się, kaj górnik patrzy dziennie śmierci w oczy, kaj ludzie stoją wierni, tam hajmat mój!